Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL aseita ona pedidu reforma husi Koronél Amico no sadia rasik laek. Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, antes ne'e Koronél Domingos Câmara Amico no Koronél João Silva Pereira sadia rasik laek hatama ona sira-nia pedidu ba Komandu F-FDTL hodi husu atu reforma. Nune'e Tenente Jenerál Falur Rate Laek aseita ona sira-nia pedidu hodi pasa ba rezervadu bainhira idade to'o ona 60 bele reforma husi militár. Koronél Amico ne'e nia agora rezerva, nia ha'u aprova tiha ne'e ofisiál, rezerva. Fulan tolu ka haat liubá nia agora la tun la sa'e ne'ebá ba tama la tun la sa'e ba halo servisu nia saida ne'e buka riku tun sa'e ne'ebá la hatene. Sira na'in-rua Koronél, uluk xefe ha'u-nia gabinete ne'e. Sadia. Sadia, sira na'in-rua husu rasik ba hakarak ba rezerva be sira hakarak sira mós ko'alia ona uluk agora desde labarik. Maka halo buat ida kilat ne'e, kaer kilat hotu-hotu, halo buat hotu oho ema la loos, halo buat barbarak, ne'ebé sira hakarak ha'u dehan atu mós ba rekupera sira-nia tensaun ho nervu ne'e. Ne'e para sira bele halo sira-nia moris, halo oinsá ne'ebé sira halo aset. Xefe Estadu mós hatutan, Komandu F-FDTL sei fó tratamentu ne'ebé di'ak ba koronél na'in-rua ne'ebé mak pasa ona ba vida rezerva. Tratamentu ne'e mak baibain la'ós komandu mak trata de'it. Komandu agora prepara kondisoens ho nia médiku sira para halo tratamentu regulár, prepara klínika, fatin internamentu, se bainhira kompletu, se sira ruma interna iha ne'e, depois, grave, ami rekomenda ba iha be podér desizór sira para evakua ba liur hanesan mós sidadaun sira seluk. Tuir Dekretu-Lei númeru 7/2014, loron 12 fulan Marsu, kona-ba Estadu Militár F-FDTL nian, iha artigu 128, ne'ebé ko'alia kona-ba kondisaun bainhira pasa rezerva, bainhira membru F-FDTL atinje ona idade 55, bele hato'o ona nia pedidu ba Komandu F-FDTL. Lúcio Correia, GMN.